Так, ассалаумағалейкум, мен упаковщик болып жұмысқа кірдім. Компьютердің заттарын біз упаковать етеміз, яғни почта салатындай қылдырамыз, андай скотчтап, оны бірінші болсын пленкамен, сосын мына коробкамен, сосын скотчтап, одан кейін тағы мен жабамыз. Немесе мына қара бар, атын алайық білесіздер ма? Осымен жабамыз. Сосын осторожно хрупкое деген бар. Осторожно хрупкое. Нетеміз. Сосын болды ғой, сақа ғой, дайындап қоямыз. Жерге дайындап қоямыз. Пустогар. Упаковать. Неше түрлі компьютердің заттары ғой. Бұйырса офис алысады. Так. Шевченко Байтұрсынова да, Алматыда. Никитанка бұл. Никитаныкі. О, жамбыр жауып. Чё-то пасынан көп жамбыр жауып. Көп жамбыр жауып. Байтұрсынова Шевченко де. Так, мына жерде бастық отырады Андрей деген. Дай барыш. Так, міні, осындай бұл дайын шығарамыз. Осындай бейді. Осторожно, хрупкое дейді. Кейде кішкентай нелер бана. SSD, жесткі диск дейді нағыз шықса, осыған соқпаймыз. Осыған, анаған, маған, атын білмейм, өзім. Бірек көм болды, кіргетім ету әлі. Стаж орыс яғды көп жасап атқан жоқ кішкен азаздан. Осымен ұрайымыз ең. Күшті біздің пупик бар, лайып қазір. Күшті қа. Нерва күшті, неше түрлі клавиатура бар. Неше түрлі бренд логитайчы.